Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya dai ni anhte ndai kaw e myit sha anhte hti lai wa sai. Chyum laika Shakawn Kungdawn 119, kaji 65, 68 lapran kaw rawng ai. Chyum laika kaw mahta nna, mungga ga baw hpe mung, ndai kaw e anhte mu mada sai hte maren, kaja ai lam sha lata sharin ya ai, ngu ai ga baw hpe la da hku re. Rai nga yat, ndai ga baw hta anhte myit yu shaloi, ndai Chyum laika gaw anhte Chyum laika hta na galu dik Chyum laika rai. Daw kaba ni mahkra hta galu dik ai, daw kaji law dik ai Chyum laika re ngu hpe mung anhte mu lu ai. Rai nga yat, ndai Shakawn Kungdawn 119 ting hpe anhte hti yu shaloi, Yehowa Karai Kasang shi hkang da ai mungga hpe madat nna, hkan nang hkan sa ai hte sharin la let, tatut jai lang ai lam gaw grai hkum zup ai, asak hkrung hkawm sa lam hpe shabyin ya ai, ngu ai lam sharin ya mungga rai. Rai nga mi ya, anhte hti lai wa ai Chyum laika ndai daw mung, dai ni sakse hkam ai lam re. Ndai mungga hpe hkan nang hkan sa a marang e, grai hkum zup ai hte chye chyang mai dik ai lam re ngu hpe sharin ya, ndai gaw sakse hkam ai lam re ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw ta ngu na tsun ai shaloi gaw, Yehowa gaw mai kaja lam hpe sha lata nna sharin ai. Mungkan ga gaw kaja mung nga, n kaja mung nga. Htaw Eden sin kaw na tsun taw nga, kaja asi hte n kaja asi sha dat yang, maga mi gaw n kaja wa na, maga mi gaw kaja wa na ngu ai. Dai gaw kaja ai hpe galaw mu ngu na, dai kaw na sharin hpang. Dai ni na ahkying ten du hkra sharin ai. Karai Kasang a mungga hte maren mai kaja ai lam sha galaw dan ai, Karai Kasang shi mung n kaja ai n galaw dan, kaja ai sha galaw dan ai. Rai timung, n kaja ai chye galaw wa gaw kadai gara kaw na kaning rai hpang ai ngu hpe gaw, ndai gaw n tsun sa. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a mungga hte nga ai hte maren, shi nan asak hkrung hkawm sa dan ai mung, kaja hku sha hkawm sa dan ai. Dai hte maren shi htet da ai ga ni mung, kaja ai lam sha matsun maroi ga, mai kaja ai lam sha sharin ya. Ndai hku galaw mu yaw, masha sat mu yaw, n hkru n kaja amu galaw nna shada da ga law hkat mu yaw, ga hkaw myit n lawm. Dai hte maren, Yehowa shi nan kaja nga ai ngu hpe chye lu na matu, ya sha, ya sha, Yehowa gaw kaja nga ai re, dai majaw nanhte mung kaja nga mu, ngu na sharin ya. Ngai gaw manu mana hpung dagu rawng ai zawn n rai jang, yawng mayawng hpe shapyen kau re majaw, nanhte mung dai hku galaw mu yaw, ngu ga si kalang mi mung n lawm, gara chyum daw kaw mung n lawm ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai a matu, ga ndat hpe mung hkan nang mu, sharin la mu, sharin ya rit, ngu nna yin la chye na matu, ndai mungga hta dai hku tsun dan da hpe mu lu hku re. Rai sa, rai jang gaw, ndai mungga ni hpe anhte hkan nang nna galaw wa rai jang, ndai mungga ndat hpe anhte yin la rai jang, Shakawn Kungdawn 119, kaji 100 kaw du shaloi, ndai mungga hpe na la madat la gaw, salang ni hta grau myit su ai, ngu ga re. Ndai ga hpe ngai nang kaw jahkring hkring ma tsun, salang ni hta grau myit su ai. Rai timung, dai ni anhte salang ni hta grau myit su sani, ga san san hpa le i? Ya ndai laman byin ai dai ni wa ngai social mungga ngu ga le i? Lai mi anhte shada da, shadum sharin hkat ai hku ndai shada da, jahprang hkat ai wa ngu saga. Ndai laman byin ai lam hte mahta nna ngai tsun. Ndai laman byin ai majan nga, majan kaba byin ai, Ukraine majan ni hpe n tsun sai. Ukraine ni hte anhte hte gaiwa hti tsat mu n nga, Russia ni hte hti tsat mu n nga. Rai tim, anhte hte e ni dik ai gaw kadai ra, Israel ni ngu ra nga. Israel ni hpa baw bungli galaw rai, majan gasat, kadai hte, Palestine hte, kadai ni Gaza, manu mana byin taw nga sai. Anhte mu ai, Facebook yu ni, YouTube yu ni, yawng mu. Dai hte maren, anhte amyu sha ni, Laiza gaw byin sai lu, Gaza hte za gaw za bung ai, rang gaw ga ndai gaw la. Laiza hte Gaza gaw byin. Rai tim, ndai gaw byin ai gaw shai mat ai akoi ni grai law hkrang nga. Hpa baw shai ai ta? Ngai Israel ni hpe ndai kalang hkyet rung mat ai. Ngai gaw ndai kalang lang myit dat ai, ya hte ndai laman ngai myit ai. Israel amyu ni hpe e, kyu hpyi ya, shaman ya ni hpe e, shaman ya na ngu, ndai ga gaw Karai Kasang tsun ai kun? Israel amyu shanhte ni tsun ai kun? Ga san san hpa tai ma wa lu ndai laman. Hpa majaw, shi nan tsun ai ga, matai htang na ahkang ngai chyu lu nngai ngu ai Israel ni, shanhte manu mana manat ai mungga, kata gaw shanhte matai htang ai, yet yet zet zet matai htang. Rai ngut, ndai ni hpe dai ni anhte sharin la na matu, myit yu na matu, grai law ba hku rai nga ai. Ndai hku nga jang, Chyum laika manu mana re hti tawn da ni gaw, sara brang seng dai ni mungga htawn shut sai nga le. Shut na re, jawng jawng, jawng jawng, shut ngang shut. Rai timung, byin wa mabyin masa ni. Rai tim, langai mi ndai ni gaw sharin la hpa tai gaw, hpabaw ta? Israel mungdan gaw ndai zawn majan byin sai. Mungkan ting na Ju masha ni, Israel masha ni, yawng wa masum ya laman hta e, sen masum dum jat mat ai hpyen la. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang a mungga lu ai shaning 100 ning, 200 ning du hkyen wa sai. Mungga aging kaja lam, chyoi pra wenyi hpung shingkang arawng sadang hte, dai ni anhte gaw amyu sha Israel amyu atit ni re nga, ja ji ja gang akyu hpyi, kraw kadai n machyi. Ye. Shanglawt salang ni si sai hta, ne tawng ne te de. Ye. Dai wa rai sai, ya hte dan nga ai, katut sha ging ai. Ndai ram kyin nga ai ging hta gawp kasup nna, madat sha mu ga. Kraw n machyi. Ndai ni gaw, dai ni anhte manu mana myit yu mai lam ni re, ngu nna, ngai gaw dai hku hkam sha hkawm nga ndai laman. Dai ni byin sai hta, madat sha u ga, ya hte shani hta, ba kru kaw na salang kaba ngai mi si mat wa. Ara, dai wa rai nga, ma ni dan nga, dan nga, anhte Jinghpaw amyu, anhte hpung masha ni hpe, anhte hpe tsun ai re majaw, ndai katut sha, ne tawng ne te de. Ayi, Karai Kasang a mungga gaw dan nga ni? Dai gaw, dai ni, dai gaw anhte mahkoi lawm kun ngu na tsun ai ga wa re. Ating lam n lawm tim ya, ndai mungga ndai ganghkau ntsa mara na, na la ni loi sha pyi kajawng si mu ga. Tsun yu gaw, dai ni anhte matu Karai Kasang a mungga gaw, mai kaja ai, mai kaja ai, mai kaja ai, mai kaja ai, ngu na tsun. Rai tim, dai ni anhte kaja nan tatut hkrang shapraw ai, mai kaja lam rai sani? Mai kaja ga shapraw sani? Mai kaja akyang maka kumla shapraw sani? Karai Kasang gaw mai kaja, mai kaja, mai kaja. Ah, God is good in all the time. Feeling a pyi hte. Anhte mahkawn ai, anhte shakawn ai, anhte n-gup na tsun ai. Rai tim, kaja nan dai ni anhte tatut hkrang shapraw ai shaloi, Karai Kasang, God is good ngu ai ga si. God is very, very good. Karai Kasang a good ai lam hpe, anhte mung good galaw sani, good ai amu lamang ni hpe anhte hkrang shapraw sani, ngu ai ndai lam ni hpe anhte myit yu ra. Dai gaw, dai ni anhte Hkristan ni myit yu ra kaga rai, kaga ni myit na matu n re, anhte Hkristan, Yesu hpe mai kaja ngu na hkap la ni myit na matu re, ngu ai hpe, dai hku sharawng awng hku re. Dai majaw, ndai mai kaja hpe sharin la hte maren, nang nan hkan lu sani? Rai ngut, ndai hkan na matu gaw, hpa baw wa ra wa sata? Dai rai nga, dai ni anhte gaw, dai ni anhte amyu sha ni lama myit hkrum yang gaw shanglawt mai lu hku rai nga. Rai tim, ya nan ndai laman hkan na mabyin masa ni hpe yu magang, myit n hkrum ai grau mu magang, shanglawt lu na mahkum jahta sa, lawan wan amyu mat hkra mahtang shakut ga i, anhte nang Japan kaw nga ni mung, yawng Japan tai byin hkra shakut yu saga, bai dai ni kaw na gaw, i ga shadawn le i, ndai maga de a mai sa ma. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hte grai shai mat ai ngu na ngai dai hku hkam sha hku rai. America kaw nga ni mung, America tai shakut yu saga. Malaysia kaw nga ni mung, Malaysia tai shakut yu saga. Singapore kaw nga ni mung, Singapore tai shakut yu saga. Uropa dan kaw nga ni, Uropa masha tai shakut yu saga. Dai hku amyu mat mat hkra mahtang jawng shakut ai gaw, grau kaja na zawn rai wa ai. Hpa majaw, anhte mai kaja dik ai Karai Kasang hpe lu tawn da na, mai kaja dik ai akyang n pru, mai kaja dik ai aga n tsun, mai kaja dik ai magam bungli ni hpe anhte hpa baw ngu nai, upekha pyu, shingdu kayin kau lam ni grai lawm, di, kraw n chye machyi ai amyu ni tai sai. Shanglawt du ni galoi kajawng na kun? Shanglawt du ni galoi kajawng na hkum tsun, nang galoi kajawng na, dai rai nga. Nang galoi kajawng na rai. Shanglawt du ni n kajawng ai hpe hkum sa tsun, nang galoi kajawng na. Masha dai ram si taw nga, shanglawt du ni ya hpa baw galaw taw nga ta e, ya mung n chye, kraw n chye machyi e, nang chye machyi sani, ngai chye machyi sani, dai re. Ngai gaw dai hku, dai ni gaw, nanhte hpe tsun ai n rai sai yaw. dahu kachit hpe tsun sai ga re i, Karai Kasang a mung, yawng anhte amyu sha ni myit yu ra sai, ngu nang e dai hku hkam sha hku re. Dai majaw, kaning rai wa asak hkrung na ta? Kasa Pawlu Roma masha ni hpe tsun ai, Karai Kasang a mungga tara hpe jep ai tara hpe na yu ai majaw, Karai Kasang shi nan mung dinghpring ai hte galaw dan sai re ai majaw, dai mungga hpe na yu ai ni sha n re, dai mungga hpe tatut hkan ai ni, hkan galaw ai ni, tai na matu. Yaku tsun ai ndai she, mungga, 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 hallelujah, praise the Lord, chyoi pra ai wenyi, dai hkrai jet nna, n-gup kaw na makam masham, makam masham, makam masham ngu na, tatut bungli n galaw, magam bungli gaw, jasi re. Dai majaw dai mungga hpe e, na yu ai ni n sha n re sha, dai mungga hpe na la ai hte maren hkan ai ni tai na, dai mungga hpe sharin la ga sai, ngai chye ga sai, Chyum laika dai hpe ngai gade lang pyi hti kau sai ngu hku n re sha, ndai mungga hpa baw tsun a ta? Ndai hpe mai kaja hku anhte sharin na matu re. Ndai hku anhte sa wa rai jang gaw, gaja nan tinang hkum hpe hkalem ai ni n tai sai, Yaku tsun. Tinang a hkum hpe hkalem ai ni tai wa jang gaw, Karai Kasang a mungga n hkan ai ni sha re. Rai gaw, tinang a hkum hpe hkalem ai ni n tai na matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe kaja ai lam grai law hkra sharin da ya sai re ai majaw, dai sharin da ya sai mai kaja ai lam hpe hkan nang lu jang, dai ni anhte amyu sha ni lawt na re, dai ni anhte amyu sha ni padang lu na re, dai ni anhte amyu sha ni Karai Kasang a hpung shingkang hte Israel ni zawn zawn rai, Gaza ni hpe zawn zawn rai matai lu htang na re. Dai n rai jang, anhte dai ahkang n lu law, dai zawn re hkrun lam dat tsap lu na lam n nga ai, yawm mat na lam sha nga ai, grit mat na lam sha nga ai, ngu ai hpe mungga masa hku na asan sha sharin la lu re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte shawng lam hta e, kaja nan Karai Kasang kaja ngu hpe chye jang gaw, shi sharin da ya gaw kaja ai sha re. Dai kaja hpe anhte hkan nang jang, anhte hkrun lam gaw kaja ai asi si na re. I, dinghpring ngu ai, dinghpring ngu gaw makam hpe tsun ai. Dinghpring ngu ai makam asi dai hpe lu shapraw na re. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika gaw dai hku tsun tawn da hpe mu lu hku re. Dai majaw anhte dinghpring ngu ai makam lu la na matu gaw, Karai Kasang gaw mai kaja ai hpe sha lata na sharin da sai, dai sharin da sai hpe anhte na ga sai, dai majaw dai na ga sai hpe tatut hkan nang let e, gaja nan ngwipyaw ai ngu ai asi hpe shapraw let galu kaba wa ga, hkum tsup wa ga, law htam wa ga, padang chyeju hpe lata kaw hpai, lahpa kaw gun, baw kaw mara la nna, Karai Kasang e anhte awng dang sai ngu nna, chyeju shakawn let e hkum tsup wa ga, ngu nna, ga saw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.